Nā, e rima marama Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau e whakangungu ana mō ngā whakataetae waka ama rongonui o Hawaii. Hei tā Pere Wihongi, ko rātou anake te kapa nō Aotearoa i roto i te whakataetae, me te aha, uaua ana ngā whakaritenga hei whakatutuki mā rātou i ngā rangi whakatā nei. 18 maero, 30 kiromita. He reihi kaua mā te manawa kiore, engari mā te ngākau tapatahi. Kāre te tino weriweri erangi tino hīkaka ana te ngākau, te wairua, kua tae atu mātou ki tēnei o ngā momo rēhi. Koinei te kapa kotahi nō Aotearoa i hikina te hoe, Otirā te mānuka o tēnei wero nui. Kua 44 tau te whakataetae nei e whakahaerehia ana, kāore he wāhanga ranu takiono, nō reira kua kuhu tō tātou kapa Māori ki te wāhanga tāne. Heoi ehara te ira i te ārai nui, ko Tangaroa whakapātaritari. Ko te i wētahi wāhanga tino hīngarungaru ana te moana, so tino uaua tērā. Te kume i te wai ki te hoi. Ko te tauhou ki te, ki te rēhi nei, kāore tino mōhio eh, kei whea te rārangi whakamutunga eh. I reira ōna taumahatanga, hāunga rā i te otinga iho ko te rārangi whakamutunga i whakawhiti. Tino ngenge i tēnei wā, engari harikoa ana te ngākau i oti mātou, i pau katoa tō mātou kaha ki te wai, tino harikoa ana mātou i tō mātou tūranga. Pakaru te tinana, engari kua pakari te ngākau. Ka mau i tēnei whakataetae ki taku hinengaro mō ake tonu. Ko tērā anō kei te hinengaro ko te hāpai o muri, ngā taituarā i tae kaha nei rātou Kia oti pai ai te reihi whakamīharo nei. Ka tika me mihi ki a, ki ngā whānau i kaha tautoko i a mātou, ngā tauira Māori o Tamaki Makaurau. Kia ora whānau, ko oti mātou ināianei, tūmanako ka kite mātou, māua i a koutou ākuanei. Hei te rangi tonu nei kuhu anō ai rātou ki te wāhanga waka haurua, he wāhanga ranu. Me te manako anō kua waea haere rātou ki ngā wai, kia eke anō ngā ngaru o angitū. Pere Wihongi atu i Hawaii mō te karere. Nā, e te iwi o ngā kapa katoa i uru atu rā ki te wāhanga kāne, ko ngā tauira Māori i tuarua. Nā, kei Hawaii a Pere rātou ko ana kaimahi nā runga anō i te manaaki me te aroha nui mai o Hawaiian Airlines me Hawaiian Tourism.